Eninto bongo. Nkosi yam. Maniphele kule bazalwane. Maniphele kule. Ndake ndanqanda ndiyisupervisor studies abashubayini eJoburg East. Ndanqanda uyirekhodile. Ndanqanda uJames ndanqanda uJames Mkhahla. Hayi James. Ngoba 1974 indlela ozigqagqisa ngayo obushumayeli. Uyawuthi ugugu uyawubunjani. So Bamba. So I take it slowly now because ndake ndaba neprivilege yoba ndibe ngona mshumayeli omncinci esekethini. Ndibe ngona mshumayeli mzali omncinci district yonke. Andithunywa kwezi conventions abashumayeli. Ebushumayele kwayo. So tendwethi ke mandime kule SP. Izono zakho sixolele. Nkosi yam. Your sins are forgiven. Lo mfo kangachele. Lo mfo kangacele uphiliswa. Lo mfo kangacele uxolo ozona. But andiqinisekanga uba mzala xa ungeva kuthiwa God forbid uthobela urape lapha ezantsi. And then xa sifika ezulwini simile kuthiwe thobela bajafu gqitha ashiye simile. Ndithi mna hayi ndathi kumapatron athiwe sizono zakho siqale ngenxa yokholo lukanyoko kwedini nokholo labantu abethandazela umamakho. Wareyipha namhlanje kusasa umamakho wayothandaza. Saxolelwe sesona. This guy gets his privilege. Mamugobani uzokuthandaza into abantwana bakho baxela izono zakho. Yeah. Kholo lwakho uzuthi Thixo ndike ndibabone ba umabamba abantu bethatha kabuhlungu yobu bade balile bathethe ngenkutsi. Yabona ubuye uqala kancwadi kaYobi. That guy had time nefamily. Bathi abantwana bakhe xa befika abavala endlini. uYobi. That's how it starts. Kuthiwa lo mzalwane athi Thixo bendingahambi nabo. Yes. Bendilapha nenkosikazi. Baziwa ngabantwana bami into bebeyenza. Nkosi yam. Kodwa kwizono zabo zanamhlanje salusubaxoleka. Hey. Isho incwadi kaYobi. Idla mzalwane. Wayinamaxesha noma kuthiwa kwamane kufika izijoli zithi kusele mna nethu banizoxolela, zoxelela. Abantwana bakho basweleke bonke. Kodwa basweleka izono zabo zixolele. Without them knowing. Without them asking for forgiveness. But uYobi took initiative and responsibility to say Thixo ngabantwana bahamba. Nkosi yam. Ilizwe libi. Ngabantwana bahamba. Kulo into abayenzileyo namhlanje baxolele. Awugqiba abanikeza ukutya batye kulapha. Hey, Nondonga. At the times lo mfo xa uthi uyaphaphama without him knowing seyime phambi kwenyawo zikaYesu. And uba singenza loo nto kule group zotsho silunyana amama umthoko happy birthday simsondeza kuwe. Simbambe siyeke le ndlela ubumsa kuyo wena. Siyeke le ndlela umona usithi ayijabula amanzi mhlambe lidloze libi. Sikuyeke wena sukethe simphamise umntanakho. Simse kuThixo baba. Thixo nangu umntana kazotsho. Hey, uyilento nalento waziwa nguwe Thixo. Athi umntwana xa iphaphama nawe xa ujonga sezinyaweni zikaYesu. Because uyasuya kulawula aphilanga lihamba khona. Yesu is in control. Boma baba.
bikhona masiyithathe namhlanje bazalwane ukuba ikhona enye indlela. Khona enye indlela baba. Ikhona enye indlela. Nkosi yami. Ikhona enye indlela. Wayivula uYesu ngomzi wokugqibela. Bathi ababengeleli sebemile bawumabanga. Bemile. Belindele ukwamkela amadini anyukayo. Hayi Nkosi. Hayi Nkosi. Kanti ingcwele seyivulekile. Seyivulekile. Kanti ingcwele seyivulekile. So, ivuliwe enye indlela. Ivuliwe enye indlela. Ndiyoyika bangothetha ngabafarisi because nizaniquluba. Because abantu xa bethetha ngabafarisi bawubhoyi, I think bacinga ngoNosibele or something. Kanti abantu uCharles Christ they were carrying iBhayibhile. Bawo. Benxibe ikhola zabo. Benxibe nekhasoko. Besithi kubhaliwe kwathi. Hayi wengcwe. Yona ngithetha ngabafarisi. Hlonipha nje presence kaba unkohlo. Bebengekho. Bezawuthetha ngabafarisi. Bawo. Amadoda aphethe incwadi zaphezulu. Besithi yona indlela abazalwane. Ihambeni imfanele. Nkosi yami. Kodwa bona bengayazi. Abathethi lonto. So, iresponse yesithathu kwesisifundo bawunkohla. Uthetha nabantu abanjalo. Nkosi yami. Kodwa andikhwapho namhlanje. Ndizothi ikhona enye indlela. Khona enye indlela bawumabanga. Xa ndixela indlela eza ngayo igoli ngeke ubhilive bawunkohla. Nkosi yami. Eyamisizi bawunkohla zange ifakwe ngaphambili. Udirector Ngcongwana waseMpumalanga ulingqina. Eyamisivi kwakuvuleke ifestile ikhamisile landa zibe ilecture into leyanto. Dasifaka isifi zami. Sawuhlala phezulu kwenye isifi. Wafika uMr Mkhwanazi wabhala CJ 414. Ndaqashwa. Khona enye indlela. Khona enye indlela. CJ 414. Nkosi yami. Uthixo ulingqina lo ndithethayo. Yami isivi yangena kanjalo bamabanga. Ezabanye zingenile, ezabanye zihamba ngentshontsho. Bangabuzi noba madoda imali nintshontsho. Ngabibhaliwe lo ndlela bawo. Sasigotshwa ngapha, ndajikela ngasemva. Ndathatha isivi yami, ndayifaka efestile. Ndafika yawa phezu kwezinye. Xa ibuya uMr Mkhwanazi. Khona enye indlela. Sevule enye indlela. Wafika wabhala CJM 414. Ngani umuntu wesi-414 uqashwa kufuna abantu abayi-500. Ndim lo namhlanje. Khona enye indlela. Khona enye indlela bawo. Izinto ba futhi ke bawumabamba xa unyukela ngasentla ba usingezi direction. Baqela abantu into yokuba ikhona enye indlela. Ukuthi noma bangathi